Oke, selamat pagi. Selamat pagi, good morning. Selamat berjumpa kembali, pemirsa, di saat ini kita di Tandung Nanggala. Kembali ke lokasi prosesi adat Rambu Solo' almarhumah Nenek Rani di Tongkonan Kalaparan, Tandung Nanggala. Hari ini memasuki rangkaian kegiatan ma'tammu tedong atau ma'pasa' tedong. Oke, cuaca sudah kembali cerah. Kita pantau-pantau dari atas sekitaran lokasi Tandung Nanggala. Ini di Kompleks Gereja Toraja Jemaat Tandung. Wah, kita akan ma'pasa' tedong ke Rante Pamakka hari ini, guys. Kita berangkat dari Tongkonan Kalaparan ke Rante Pamakka. Lumayan jauh perjalanan, kurang lebih 2 kilometer. Kita akan tempuh nanti dengan jalan kaki. Oh. Bela-bela la diola, guys. Tongkonan Pamakka dan sekitarnya. Seperti itu, keren, kita pantau dari udara. Luar biasa, Toraja memang cantik sekali, guys. Saat ini masih persiapan untuk memasuki acara inti dari seluruh rangkaian prosesi adat Rambu Solo' almarhumah Nenek Rani yang saat ini memasuki rangkaian kegiatan ma'tammu tedong. Ardi Batu Sakke, selamat pagi, Info Kopi, merapat, Om. Kami saat ini di Tandung Nanggala, Kabupaten Toraja Utara. Untuk hari ini akan dilaksanakan rangkaian kegiatan. Cek, cek, cek. Kayak lag-lag ini jaringan, guys. Oke, kita kembali ke tongkonan. Kita kembali ke Tongkonan Kalaparan, pemirsa. Kita pantau-pantau dulu seperti apa kesiapan di sana untuk hari ini memasuki rangkaian kegiatan ma'tammu tedong. Mungkin akan dilaksanakan dulu apakah ibadah atau doa. Oh, tadi sudah dilaksanakan doa pagi dan mungkin nanti sore akan dilaksanakan lagi kebaktian atau ibadah. Oke, baik. Tongkonan Kalaparan seperti ini kita pantau dari udara. Keren. Keren sekali, guys. Ero Kopi, oke, merapat, merapat. Ini sudah siap kopi dan Pak Piung. Pak Piung yang sementara dalam dikelola. Masih dikelola ini Pak Piung karena tadi hujan. Dan sekarang sudah cuaca sudah kembali cerah. Sampai ke sana sudah cerah, guys. Sudah mantap. Oh, alamat tidur tedong kira-kira itu, guys, ya. Sudah cerah lagi. Semoga hari ini sudah tidak turun hujan, guys, sampai selesai. Posisi kita di Lakkian saat ini, guys. Lakkian. Lakkian sudah selesai juga dekorasi nih, pemirsa. Kita mantau-mantau dulu dari Lakkian. Dingin. Dingin kelaparan, pemirsa. Lo ki ma'piong te. Oh, mungkin ma'piong, mendarang-darang. Bapiong. Daging babi dimasak dalam bangku. Weh. Oke, baik. Ini persiapan untuk konsumsi makan siang. Dan la dipake mangangkai dangko. Selamat pagi, Bunda. Pagi, pagi, Bunda. Pagi, ada mi ka kopi? Ada mi. Oke. Weh, mantap. Sudah potong kerbau belum? Belum. Belum. Hari ini tidak ada kerbau kita potong. Mungkin nanti sore. Nanti sore. Nanti sore baru ada. Ini awal kita potong babi dulu, belum ada kerbau. Nanti sore katanya baru ada kerbau dipotong. Pela-pela kami tentang belang penek ko kami. Weh, tombi. Ini sudah selesai pembuatan tombi, tinggal dipasang. Lamba Petrus. Di Tandung Nanggala ini, bosku. Tombi. Jadi tombi ini dibuat dari kain-kain antik, guys. Bisa raka susi te ke aku itu. Yang penting den tu la dipanna lian pangakaran. Ya. Jadi ke makambi, ya tu anu nan manasu peda aku ada buat kembali balian. Biasa ra bisa ra kata dako apa nama itu ya lian. Ah, undalah. Kurang lebar layar, bosku, safar. Ah, undalah. Selamat pagi. Iya, ada sambali. Iya, siap tuak, bos. Kalau mau dikasih lebar, bisa ji. Iya, la mangroto paki di sia makagantinna. Te tomate. Sama malusan. Oh, same, same. Anu tu. Ini drama. Yo, maju lah ke situ. Ya. Tapi bang, ini nih. Tapi bang, ini. Kayak tanding mana nih? Takua ia mane ke'de' inde jong mai na Ne' Rama, jong pai na, jong mai. Tambai bangmi ko den raka Ne' Rama, merapat komi ke sini. Oh, den jong di bersama Ambe'. Iya. Di depan Lumbu. Ne' Rama muane. Tamba kaboro' ko Ne' Rama muane, depa ko satu. Dia tu alang. Pengkarangan ini. Tamba kaboro' lako Ne' Rama. Na inde pasattu. Ne' Rama. Kamu tu sang Ne' Rama, Tanta? Tangia aku sanga. Sanga Reba. Iya. Ayo, Ne'. Iya, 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 iya. Tanta Reba to. Oke. Iyo. Tanta Kareba, Kareba Melo. Iyo, Kareba Melo, puji Tuhan, sehat. Oke, mantap. Iyo. Tanta Reba yang setel ini hari. Iya, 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 ini hari deh. Kita setel semua jalan. Iyo. Oke, mantap. Jadi, Pusrat Bolego, den raka Batik Pare. Oh, kampai mi na si Lolo Batik Pare dako. Tapi ra rampo. Apa ra? Te pemirsa nda komi ya Batik Pare. Tae, Batik Pare. Itu Batik Pare sama. Tae, pale. Iyo. Apa mo ra nakua tu Perantau? Nakua mbara Batik Pare. Iyo, na intip duka bang ya pale Perantau te Batik Pare Toraya. Iya, Simalapu. Indo' Reba yang setel, iya. Epi. Siapa tu mau pedaling? Oh, pedaling. Oh. Selamat pagi, Pak Ketua. Pagi. Weh. Pak Ketua bersama rombongan. Ini Pak Pedaling, guys. Weh. Luar biasa. Batu Putri Tandung, Yohanes Patonglon. Kampemi. Mane sementara ma-makeup. Sementara pa ma-makeup tu putri-putri yang akan berdandan hari ini. Ibam te papiong dulu petirong ko pemirsa. Coba mania lalu babas papiong e. Apa ya? Oh. Ini inda berapa itu, Bang, Tante? Di mana, Bang? Ini. Inda berapa itu, Bang, ya? Keluarga. Inda ra, tadi share kapan minta tobang, pemirsa? Daftar ini, mendaftar itu. Tobang. Te, le tau ira ko tu to ma'kambingmi. Yo, la jangkai dako'. Jadi to ma'kambingmi dako' la diangkai. Jadi la mipokada mai kamu keluarga sola nasang inde. Wah, bunga. Saleko sola tau kita inde dako' pokada di halaman ini. Pokadangkan. Selamat pagi, Kanda. Selamat pagi. Weh, sudah datang Kandaku dari Sorowako ini. Bagaimana kabar? Ya, baik, baik. Baik, baik. Toraja memang baik. Oke, mantap. Oma, selamat pagi, Oma. Selamat pagi. Oh, la ma'foto. Oh. Anu. Kopi dulu. Iya. Yang punya. Yang punya, siapa? Salah. Minta dapat diparampo lako keluarga. Iatu to ma'kambi'mi la malemi pokada. Saba' dako' mani na tae' kitandai na. Mana mi ama? Ditawai mi ko mi. Iya. Oh iya. Kampe satu. Tidak dia, Pak, tidak dikasih serang begini. Oh. Ya, peti sarung deh. Apa itu? Kenapa itu? Enggak kan, Mana mami Columbus? Oke. Sini mi, tunggu mi le. Oma, yang masih anu, cucunya mungkin. Ditolepa pertama kaboro' lako Nene' Rama, Nene' Rama Muange. Ini lako satu te. Sola Ne' Loren. Yo. Nene' Rama Muange sola Ne' Loren ini lako satu. Tadi share ki PB ni na si Roger, Roger banget ini pale. Ah, tu mana pale? Oh, iya, menjadi. Boleh lihat. Ah, ne, alo sebab tekan, alo Yumi. Pasir kana manu tu kanda. Na sirko kumi. Ta berat tu manu na, kun na te ni dolo kan. Keluarga Nenek Rani. Oh iya, ada mi paonya. Oke. Awas. Awas, Oma. Awas ki, Bos. Mau dokumentasi. Aman, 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 aman. Bisa di samping-sampingnya, Oma, supaya kelihatan kerbaunya. Mana Opa kah? Oh iya. Lihat sini, Mama. Kimi, masuk. Ya, tidak, itu bisa sedikit. Perhatikan tandunya, ya, jangan sampai. Oke. Fokus kamera foto kan dah. Ini ketika anu tuh. Oke, oke. Anu? Mana anu kan? Itu saudaranya Kimi yang dari Jerman. Dari. Oh, ini benar. Kita tombao to tu lapa' lalan diong BD 8690. Nah, DD, ya. 8, ya, 8690. Sana kita. Ya. Assalamualaikum. Open Cup. Malu ki bukan kita yang punya. Pa'biring-biringi. Saba' la jolai rokko', la jolai jong mai. Jadi iatu to ma'lapa' jota karinganan pakaleta ta pa'biring-biringi. Ya. Komen tu oto nako motor ko tapa'biring-biringi saba' la tolai. Oh, ini saudaranya Kimi dari Jerman ini. Oma, lihat sini, Oma. Sini saya ikut juga, kita ikut. Iya, ikut saja. Belakang saja. Bisa di sini sebagian, ya? Di mana? Sebelah sini. Oh, iya. Iya, sini, Kak. Sini oke? Sini oke? Lihat ke kamera. Kamera bagus. Oke. Mana Opa? Ndak sibuk Opa? Iya. Oh iya, iya, Pak Ketua. Halo. Ini memang. Sini, Ren. Oke. Satu, dua, tiga. Satu, dua. Aturan indo' duka, lako aturan indo'. To pakean mararang dipasajai inde tu. Duba-duba. Du musst jetzt erklären, was das ist. Iya. Harus ya sibawa le. Anu, si Besti, guys. Harus barengan dengan bestinya. Saleko dengan belian. Ini kerbau ini rani semua ini, guys. Saleko, belian, semua kerbau tanda. Bunga, sokko. Itu satu lagi. Iya. Iya. Ayo, Mi. Mana Opa kan? Ndak pernah foto Opa. Ini nih, Papa. Oh iya, ini baru muncul. Papa ndak foto. Anel. Anel. Mana? Malam itu kemarin di Gunung Yusuf, apa namanya? Sama kita. Tuh. Weh. Foto dulu ya. Bentar ya. Lihat, lihat, lihat itu, lihat kamera dulu sebentar. Halo, lihat sini saja dulu, ini saja dulu, halo. Ya. Opa, lihat sini, satu, dua, tiga. Halo, Dek. Lihat sana, lihat kamera sana. Oke, halo. Woi, mantap. Sabar. Lihat lagi satu kali. Lihat lagi. Dua kali, dua kali. Ini ya. Eh, kasih masuk, anu. Oh, panggil ini. Oh iya, eh. Kasih masuk. Ayo, ayo. Oh, orang mana ini? Jerman. Saudaranya Miki dari Jerman. Ya. Lihat kamera lagi. Oke. Ade, lihat sini. Satu, dua. Lagi, lagi, lihat kamera. Boleh. Jempolnya semua, jempol, jempol. Jempol, mana jempolnya? Mana? Good. Mantap. Good. Ya. Oke, baik. Oke, weh. Good juga dia. Mana kasih lihat good-nya? Good, Aneng. Good. Sudah selesai, Bapak? Bisa dia turun? Mau foto lagi kah? Belakang lagi katanya. Oh iya, iya. Mau sana kah? Iya, belakang. Oh iya. Tuh. Eh, Andi, saya ikut kah? Andi. Kita moto-moto dulu bersama tedong, pemirsa. Iya tu tedong la male la ma'pasadian rante, ke bisa dipasi-pasi dolo. Tu maringanna, iya tu masero siapa ko? Baik to. Iya tu maringanna. Pasi dolo. Bapak Ibu datu tedong nante, mintu atau tedong nani na to mangreden nante. Mana pokoknya balik ke sini saja supaya kita ambil latarnya ke lumbung. Oh iya, cocok. Iya. Balik ke sana deh. Iya, balik ke sini. Nanti kita di sini ya. Iya. Di situ saja, di sini. Ya, atur sini. Ya, oke. Ya, gitu. Pegang, Merdi. Siapakah yang berani pegang? Ya, Sanela, Sanela dekat. Sanela. Mas Sanela sini. Oke, bikin lebar, kasih lebar saja. Kasih lebar saja. Sebagian sini. Aha. Ya, oke. Mundur-mundur sedikit, Thomas, supaya kelihatan kerbaunya. Ya, oke. Lihat kamera foto ya, foto. Senyum. Boleh. Iya. Satu, dua. Halo, lihat sini, Oma. Oma, Oma. Oma, lihat kamera foto, Oma. Lagi, lagi. Jempol, jempol semua. Jempol, mana jempol? Mana jempolnya? Kaki. Oke. Bisa ke jempol kaki? Yang dada-dada dulu. Iya, oke, mantap. Weh, terima kasih. Weh, luar biasa dari Jerman. Jerman punya. Jerman punya, guys. Ini keluarganya Kimi dari Jerman. Germany. Wah, kurang nomo ya. Jadi sementara kerbau dikumpul di halaman. Ini sudah waktunya memasuki acara inti. Keluarga juga sudah mulai padat. Kita di lentangnya siapa ini? Nomor 26, Bapak, nomor lentang deh. Tidak tahu. Lentangnya keluarga. Iya. Kande-kande mongon, Om. Makan-makan, makan-makan mongon. Pokon ini. Oh, pokon, iya, pokon, pokon. Iya, pokon. Ini namanya pokon, guys. Bukan lapa, le. Iya, iya, masih ada ke pokon lapa. Senga, senga. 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 Oh. Sengana ni pokon tu la'pa, guys. Sengana tu, guys. Ya, ya tu la'pa mapipang le. Ya tu pokon malepong. Wah, mantap. Iya, iya, iya. Iya, dipasilopak le. Iya, dipasilopak na. Iya, dipasilopak na mane dipori. Iya. Iya. Pokon. Senga tu la'pa, senga tu pokon. Pokon mi pesisawa, pokon tu la'pa. Iya. Maaf, Tanta. Pokon mi koda palaina na kamar dari seri syuting. Oke, kita di lantangnya Ne' Gerald. Iya. Weh. Kita mantap. Iya, Tanta, kilalai to. Iya, iya tu la'pa dipasilopak le. Iya, iya, dipori. Ya tu pokon malepong. Iya. Ana dipatirang ke pemirsa tu penjelasan lu supaya natandai ko. Oh, susi pole tu la'pa, susi tu pokon. Iya. Iya, oke. Oh, sangpasang ya ke la'pa le. Mantap. Tabe'. Yo, anu, tedong ria bahaya dako, ke burem tedong. Wah. Kerbau sudah menuju halaman. Wah, balian. Wah, sokko. Sudah otu. Bisa melappo te sokko ke dilambai le. Wow, sudah mulai padat kerbau. Nakua tau, eh? Oh, nakua tau dako SMP, apanna? Oh, kamu salah. Asem. Oi. Tamu inde. Tamu kan kami sama. Ya. Ana tamu nasaki. Tamu nasaki. Barang na batin diyan pian. Ano mo kalako? Sudah mulai padat di halaman. Halaman kerbau. Weh. Macet lagi di halaman hari ini, guys. Kerbau akan memenuhi halaman Tongkonan Kalaparan lagi hari ini. Akan terjadi lagi kepadatan. Oh. Sini, sini kau, sini. Siapa namanya? Di sini. Sini, sini dulu. Ada lagi. Pagi. Ulang lagi. Tama-tama. Tama-tama rin. Eh? Karena sama itu. Eh? Karena sama. Apa? Oh, apa kami pokon di sola dua? Cerita-cerita, Bos. Oke, anu, kasir kami rencana ti sola dua ya? Oh, iya, iya, iya. Rencana kan lempar apa? Oke, mantap. Weh, Pudu. Iya, mau disanga Pudu Tarangga te, pemirsa. Weh. Kita akan saksikan nanti di arena. Halo. Andre raka, iya, Andre, Andre Penete. Selamat pagi, Bunda. Pagi, pagi. Kinanu tasir kain bolos te. Oh iya. Wih, waduh. Oke, kita jalan-jalan dulu, lihat-lihat tedong ini. Kita lihat-lihat tedong dulu. Apa? Dan mantap sekali ini bagian sound ini. Persiapan nih, mau ke rante. Menuju ke lokasi rante. Wah. Oh, susi betul, guys. Karena jauh perjalanan, jadi jarak dari sini kurang lebih 2 kilometer. Jadi mesti kita bawa alat khusus ke lokasi Pasa' Tedong, ke rante, lokasi rante. Iya. Oke, baik. Baik. Kerbau-kerbau tanda juga sudah kembali berkumpul di halaman ini. Bunga. Weh. Sama Bang Taniti. Tulis. Oh. Iya. Kenapa kau tidak naik lagi di kepalanya, di belakangnya? Mengamuk. Mengamuk? Oh iya, hati-hati. Jangan sampai. Bunga petarung. Iyo, bunga petarung le. Iyo. Weh, lama la papalaga dako. Apa nalawan dako? Inde, inde. Apa? Oh, pada bunga? Pada bunga. Oh, pada bunga dako. Lontong boko, lontong boko. Oh, lontong boko la nalawan. Oke. Mantap. Itu baik. Iri-iri itu kopi na, dai menimbang, iya. Nah, berarti tak ambil. Iya, oke. Minum kopi dulu. Oke, baik. Kita persiapan makan hotel. Aska tidak sekolah, anu to da, minta izin. Minta izin karena ikut kegiatan hari ini. Ma'sate dong. Saat ini kita di, ini cucu cicit almarhum, almarhumah. Keluarga dari Suraku ini, guys. Halo, selamat pagi. Selamat pagi. Weh, cucu cicit di nenek. Oh. Iya. Iya. Oke. Oh. Iya. Halo, halo dulu. Wih. Oke. Halo. Cantik-cantik. Cantik-cantik semua. Oke, mantap. Jadi yang pakai seragam putih-putih itu adalah keluarga inti semua, pemirsa. Anak, cucu, cicit. Ya, mereka itu yang pakai seragam putih. Cicit lagi manguru-nguru. Halo, selamat pagi. Selamat pagi, bosku. Bagaimana kabar di Toatete? Ya, aman, aman. Aman, aman saja. Aman saja. Aman terkendali. Ya, aman dan terkendali. Selamat pagi, Ipin. Sudah nggak ditandai, guys? Weh, Ipin. Ya, kita, iya, di, iya, Sulpin. Oh, iya, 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 iya. Wah, oke, itulah sudah datang. Oke. Ya, selamat pagi. Iya. Sampai ketemu besok. Oke. Marapat, sampai ketemu besok. Oh, besok baru ke sini. Cicil ya? Oh, Rusmini. Oke, baik. Mantap ya. Ama apa ya, Oma? Maaf, kami seng kita rugi ke di syuting komi, Oma. Terlalu cantik ini omaku. Ah, iya, iya, iya. Oma dari Suraku ini, pemirsa. Yang punya Suraku sebagian. Iya. Iya. Oke. Jadi kita di lentangnya Oma, guys. Iya. Di mana ini? Di Tandung Nanggala. Bisa tekna. Tandung Nanggala. Eh? Bisa tekna. Bisa di. Yang penting anu dulu. Berteman. Iya. Bisa. Berteman ki na di TV anto? Iya, MMTV ya? Iya. Ah, nanti. Namanya? Oke, oke, oke. Iya. Sudah mulai padat kerbau di halaman. Wih. Iya, iya, siap, siap, siap. Oh. Oh, namanya la napasilaga mi te sokko jo e. Halo. Oh. Mana mi lagi? Pagi. Siapa-siapa lagi ya? Tapi sibuk bang kan dah? Yo. Wah. Pak Martinus, selamat pagi. Selamat pagi bersama Pak Ketua. Dengan anu, ada kata-kata hari ini? Iya, kata-kata hari ini masih sibuk. Guys, sibuk, Pak. Kata-kata hari ini masih sibuk. Masih sibuk. Keluarga dimasukkan saja semua. Ibu Pendeta. Di mana kah dia apa? Ibu Pendeta. Siapa lagi? Suhelpin le. Ayu Helpin. Eh? Yu Helpin Tandi. Yu Helpin. Ya. Yu Hel. Oh, ini ya. Oh, na dua ini. Mana tahu yang mananya satu aktif. Ya tu anu, Victor Metandi ada. Siapa? Victor Metandi. Eh? Victor Max Tandi. Victor. Eh, kamu pertama Tandi. Eh, ewa. Kamu stir penggawa, na demo. Mangka mo kolombusan kanda ko lema. Saya mau dekat. Nah, agak-agak na tu sangallo. Weh, viral ni video ni mami kua. Atau do saya nonton kan itu ko. Mai kutana sa itu lah ko, oh, na tante dari Victor Surato. Mektandi. Ya, Victor tadi siapa lagi? Yu Helpin demo. Sudah. Pino anu, Pak Gustaf. Gustaf dan Asong. Gustaf. Gustaf. Dan Asong. Ini siapa? Songgo. Acara rumpun keluarga Paduma ini apa? Salam untuk beliau. Oke, salam kembali dari Pendeta Dis di Gereja Oikumene IMI Morowali. Oke, salam Pak Pendeta, Tuhan berkati. 23. Matumbai. Oh iya, Ma. Nah. Yo, yang ada saja dulu. Berarti belum kasih masuk mungkin. Siapa? Pam Tandi saja kasih masuk. Ya, Tandi saja cari. Ya, nah, cari saja Tandi. Kalau jangan sampai Tandi yang lain. Ah, maksudku kalau Tandi di dalam muncul, kan? Cari yang dikenal. Sofi. Iya. Tidak ada juga. Muncul nanti setelah. Kalau tidak ada kasih, tidak ada kita. Sudah mi. Sudah mi. Ada mi Ibu Pendeta toh? Berapa mi? Empat? Empat kayak itu. Oke. Berapa kah? Lima. Lima. Nanti cek semua ya. Oke, sudah, sudah. Oke, terima kasih. Sudah masuk itu ya. Oh. Mas kemarin itu. Nala di atas ya, kalau malam balik. Ya, tu sandal bang komi, sandal jepit komi. Itu badan dang kilang mah. Tunduk tulangan dako. Ah, marah-marah palalan dako tu male. Iya. Ini sudah terbagi. Oke. Lan nasang mo te dong te to, eh? Tae' pale, lan nasang mo. Tae' pa. Sementara pa dalam perjalanan pira le? Sabar, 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 sabar. Foto dulu. Weh. Oh, ini. Oh, family. Oke. Wah, mantap sekali. Ana lao buku tu malam buku le? Eh? Iya kina pinde bang ti samping anu le. Iyo. Kita perkenalan langsung, Til. Eh? Bertom. Terus lagi. Yohanes Pademme, salam. Oke. Iya tu kalau mai, keluarga lao mai, tanggal 23, supaya ke hari. Oh, sudah mulai padat di lokasi, ada sudah datang tamu sebagian juga ini. Taser ko madingin do. Ta, madingin duka komi. Oh. Madingin kile. Iyo, madingin duka komi, Om. Anu, pelas-pelas tu kopi sia pokon. Iyo. Dingin sekali Toraja. Iyo. Kita dilanda dingin ini di Toraja, guys. Dinginnya Toraja, guys. Ya, dinginnya Toraja, guys. Di Toraja para pelaku keluarga. Ko itu kan itu Pak kami ini. Berapa menit nanti kita di bawah ni kami nyona. Saya di Pak kami itu. Oh iya, udah jangka itu ada kok, jadi harus didaftar. Sama kami itu jangka. Oh, mane la tama tedong pira te pemirsa. Patarru mi. Patarru mi sama ne. Oke. Pongci. Halo, dari mana? Weh, pulang belanja. Oh, beli, mantap. Tidak ji itu, tidak ji. Ah, jalan, jalan ya. Awas, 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 awas. Awas, awas, awas. Awas, awas. Hati-hati. Motor di mana? Motor dulu, Le. Iya, patu bokona, padahal ke, no, kayak itu mukana. Thomas Kendek, oke, baik. Wah, uran nomo ya. Hujan lagi melanda ini, guys. Hujan lagi pagi-pagi, aduh. Yes. Termasuk kira-kira malah lagi nyari tempat tato saya. Tamu dari mana, Nepala? Ya. Dari mana tamu? Ini orang anunya. Bunga'na kikua salama' lako kita sola nasang. Oke. La tamulai tu jona ada'na to ma'kambi' lan te allo totemo. Ke mekatabe' rokko lako te mai dipatorro to matuanna, te mai ambe', te mai torroan indo'. La lanna te tondok la bu'tuna jo mai batu pira-pira ba'bana Lembang. Massimangka rokko rianna Bapak Pendeta Majelis Gereja. Ondong peraka rokko rianna to ma'parenta. Makalima'na lako mintu' anak ampo sia to ma'rapu. Tamaripi. Taparanduk tu jona acara. La taparanduk tu jona acara dipalaku lako Pak Pendeta na antaki lan kapassambayangan. Lako Pak Pendeta dengan penuh kasih kami silakan. ma'pasilaga mereka tau, tae'pa, dako' ri, Bos. Ya, mungkin sore-sore nanti. Anu duka ke jadi kendala te, uran. Rokko sulengkarara'na mintu' to ma'dokko do inanangka dipamadatu, kukua tabe' lako kaleta sola nasang, takkusa'bu' simisa' mati' kalemi. Lapi-lapi lako mintu' anak kampona inde indo' nene' Takamali. Ondongna lako mintu' to rampo tongkon lan allo iate sitetena. Ma'rampun tedongki' allo iate situang ma'tammu tedong. Ianna basaki so' Kesu' dikua ma'pasa' tedong, pasama bang sia aganna, sa'buranna ri. Dolona jomai la ta kadende' tu mintu' onoran sara' lan allo iate la napana'ta pira-pira sangsiuluran. La indena te tongkonan dipasang tinti rante kalua'. Sia la maleki' lian rante la umpasundunni tu ada'na. Tijona disanga ma'tammu tedong. Tapalaku pa'tunduan, tatukku jolona Puang, tarapa' sola nasang. Nabengki' attu melo Puang, natunduiki', nabengki' kamatotoran. Anta bisa pana'ta marampa' te mai mintu' sara'. La tabaenan lan penombata langngan Puang. Ba'tu pessurusanta jolona Puang, natontong passakeki', nasorongangki' rapak-rapakna tu kumombongta, anta tontong salipapan sola nasang sipakatana bateng la'bi lako mintu' anak kampona inde indo' nene' Takamali. Tu marassan tapana'ta ba'tu talingkan lan allo iate, ta massambayang. Pendong pentallung kisa'bu' sanga madatummi, o Ambe' do suruga tu Puang makarimman. Iamo Puang tontong kisa'bu' sanga madatu umpotete Yesu Kristus, iamo Puangki sia Juru Salama'ki. Ia dukamo Puang papato' lan mintu' a'gan katuoangki mentingayo. Lalangkanni kamasannangan la'bi-la'bi ke nalambi'kan tijona mammaran muata todon uai mata. Belanna kamaleanna te to kipakaboro' sia mangka pakaboro' mintu' anak ampo. Moi nabatang rabu kumorarika kumba disusoi mira. Tang la ro'to tu mintu' rannunna mintu' anak kampona taummi bating tanda tiku. La naipapaine tu mintu' tanda mamali'na ungkelalai tu penaa melo. Tu nangka nalingkan te indo' tonna tuonapa. Tonna poteppa a'ganna sumalong dati kuli'na padang sambo te mai mintu' penaa melo. Marakani te mai mintu' apa dio di kalena. La'bi natutu langkan pangandoan lako mintu' anak kampona taummi. Pada male te mai mintu' bati' sundi kale. Anakna kundo tarapang. Male malombang tasiki unnolai lombok ma'lako-lakoan. Tang nasanga mata'ka, tang nasanga mapa'dik. Male pellambi' te mai kaletteran utan. Napasipulung tu mintu'na to mela napassakkemi lako batang di kalemi sia rapak-rapakmi tontong taranakki lan mintu' tu mengkana katuoanna. Ondonganna te mai dipamatu'tun indaga te mai dagaran kande. Sule nabarrakan lan allo iate. Situang te mai pangappa'na sia pa'kutu'na jolo padangna tau. Natiro maleso tu mintu'na tau Puang kumua, belanna tae' milamba'i sia tae' misa'bianganni lumingka misa. Unturu' pangandona te indo' kipakaboro' nene' kikamali'. Kendek burana padang. Sombo a'ganna rupanna mintu' anak kampona taummi. Napetayanni tu mintu' pa'kutu'na. Sule bai te mai pa'kutu'na situang ta lale silatekan. Napasirampu lan allo iate. La natiro mintu' bati' tanda tiku sia mintu' pa'tondokan. La natanda sa'bi kombongan. Napopentuara jolo mala'bi'mi Puang susi misa' penomba pessurusan. Ungkilalai tu mamase pa'kaboro' mitontong mipatitanan sa'bi lako batang dikalena. Mai ke langka masussa apa tontong kikarang makurre sumanga' Puang. Patunduammi kameloammi, penaa melomi lako batang dikalena. Pada malaga-laga sola nasang o Puang. Iate mai mintu' anak kampo tu mai jorenmo. Den duka pa tu julu padangna tau la marassan. Ko karang kalengkan lan rencanana. Dolananni tu mengka marampa', anta'i lan tutunna lalan. Pamambelai jomai ma'rupa-rupa sanda kadake bala' kasanggangan sakkalangan-sakkalangan. Na lan kalengkan iato mai tang la unnappa'i te mai a'gan tang kianga' lako batang dikalena. Belanna langkomi alla' tangngana undoloananni. Dennopa narampo marampa' tama te inan. Natontong sipakatana ba'teng misa' sola misa'. Tontong sipakananna tingayo te jona to danu wai mata. Mintu'na to kipopentuara mati' kalemi Puang. Kumua belanna kameloammi kamamaseammi. Mintu'na to bisa dilingkan marampa'. Allo iate Puang. Nalambi'i attunna te mai onoran sara' tu la dipana'ta lan allo iate. Ada' marampu tedong sia ma'tammu tedong. La dipasingko lan kamenomban dako' makaren. Mintu'na to la nasoenan pira-pira sangsiuluranki. To mipake, to migombo-gombai, to mipamalong ba'teng, mipamaringngan tu tengkana. Rampo dikanani te mintu' rapu masussa lan te inan. Sitong te mai ba'teng la nasoenan mario-rio tu la nangkaran. Disorong tama lisu pala'mi o Puang. Mintu' tonnala katanan. La torroan indo', la torroan to mangura. La iate mai sangsisangdadian, sangsiuluran tu rampo pa'bengan attunna. Para patallangi tu penaangki sola nasang o Puang. Pamasindungi te mai a'ganki, tangnga'ki, lima mamase, tengka tang la tido-todo tilende', angki tontong sengkaran situluk lulangan, kidinni tu lindo susinna te mai bu'tu lan katuoan, susi tu kipapayan lan allo iate. O Puang, tama limammi kinisorongi te attungki. Masa depan. Cewek-cewek masa depan. Rampo te passakkemi. Jadi ada orang Papua. Mendadi tuana, burana. Barat. Tama te tarampak. Ada orang Korea. Ada orang Indonesia. Ada assalamualaikum. Mintu'na mipalongka nasang tu a'gan susi to mai Puang. Belanna lan mintu' gara-garana katuoangki. La kinintiri tu kamala'biran kamoparan. Tu tontong mipataranakan sola nasang. Tundimokan allo te sitarru'na katuoangki Puang. Pare pagare tu mintu' dosa kasalangki. Peragikan o Ambe'. Ke rampokan pamatutun sarro budangki tangi tang marangangki jolomi. Sitong kamadiongan penaangki. Ke kisorong te Yesu Kristus. Iamo Puangki. Iamo Juru Selama'ki. Sia iamo Puang oto'na pa'pakatana lako mintu' to masussa. Amin. Kurre sumanga', salama' lako kita mintu' sola nasang. Kurre sumanga' lako Bapak Pendeta tu mangkanantaki lan te attu totemo. Na sitarru'na tu acara tasorong lako bapakna Jordi sola bapakna Catur. Jo anu, Jul Morowali tu. Ya, Cindy tu jo. Sudah mi kemarin. Den anu jo. Tabe. Oh, sudah kirim kemarin nah. Iya. Shalom. La takua, rapa'ko tu bang langi'.